Hola mis niños, lindo martes, espero que todos estén muy bien. Bueno, vamos a empezar con nuestra actividad del día de hoy. Fíjate en lo que va a consistir. Tú vas a escuchar unos sonidos de unos animales que yo te voy a poner y en tu libreta roja vas a escribir el animal que tú crees que acabas de escuchar. Después, yo te voy a poner la hojita blanca aquí en la pantalla para que tú rectifiques la escritura. Por ejemplo, tú vas a escuchar a lo mejor el sonido de un gato. Entonces tú escucharías miau, miau. Y tú en tu libreta roja vas a escribir gato. Y después yo te voy a poner en la hojita blanca cómo se escribe gato de manera correcta. Y tú vas a hacer lo que hemos hecho en los juegos pasados de dictado. Si lo escribiste bien, te pones una palomita. Si no lo escribiste bien, no pasa nada, solo a un lado haces la corrección de la palabra. ¿Entendido, chicos? Muy bien, vamos a empezar. Recuerda que la ventaja que tenemos nosotros es que si no alcanzas a escribir la palabra, puedes ponerle stop porque es un video, ¿sale? Muy bien, escuchen con mucha atención los siguientes sonidos de animales. ¿Qué animal fue? Muy bien. Ahora yo te voy a escribir aquí en la pantalla los animales que acabamos de escuchar. El primer animal, ¿cuál fue, chicos? Un gallo. Así escribimos gallo. Chécalo muy bien en tu apunte que hiciste y si lo tuviste mal, lo escribes a un lado. Siguiente, caballo. Muy bien. ¿Cuál fue el siguiente animal que escuchaste? ¿Una qué? Oveja. Después escuchamos una gallina. Después, ¿cuál animal escuchamos? Uno que estaba fácil. Perro. Muy bien. Después fue una vaca. Muy bien. El siguiente animal era un chango. Y el último animal que escuchamos fue un burro. Muy bien. Ahora rectifica las palabras
que tú escribiste con las que yo acabo de anotar. Y recuerda, si tuviste alguna mal, no pasa nada, solo corrígela a un lado. ¿Sale? Espero les haya gustado esta actividad, chicos. Nos vemos pronto. Bye.